Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, buat PC kalian yang kekurangan port USB, kalian bisa menambahkannya dengan menggunakan PCIe USB 3 ini guys. Ini saya beli di online shop, harganya cuma 50.000 guys, tapi second. Tapi nggak masalah kalau masih berfungsi normal guys. Oke, langsung aja saya praktekkan cara pemasangannya. Ini sangat mudah sekali ya guys. Kalian tinggal cari di motherboard port PCIe. Kalau tidak ada, kalian bisa pasang di port PCIe kali 16 ini guys, yang warna biru ini. Oke, sebelum dipasang kita hubungkan dulu pin powernya ya guys, karena PCIe USB 3 ini menggunakan pin power. Oke, langsung kita pasangkan di portnya. Kemudian kita pasangkan bautnya guys. Nah, setelah baut ini terpasang, kalian bisa download softwarenya ya guys. Kalian bisa ketikkan di Google dengan kata kunci PCIe Express USB 3 4 port driver, gitu aja. Nanti muncul guys. Tinggal pilih buat Windows berapa. Oke, sampai jumpa lagi guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.